Hello, hello, hello. Jesu min tawh na khut taklam hong muak ing ei. Kei hih lai santakah Revival AG pawlpi ah Church Pastor sem Sia Steven Khai hi ing ei. Thu-um mite na khut taklam hong len ung ei. Ina tuni a ka gen nop thu pen bang hiam cih leh, Pasian in hong ompihna tawh kizui inah hih lai santakah i biakinn Revival pawlpi Bowling Green ah biakinn hoih mahmah Topa in hong pia hi. Tua khit tak ciangin ah kong gen nop lai bang hiam, bang om hiam cih leh, i phulphuh mahmah hih Lai Siangtho Late 150 neu 6na ah, tang 6na ah, husang thei khempeuh un Topa min phat un, Pasian phat un cih ahih manin ah, a diakdiakin USA a om, leitang a om mi khempeuh adingin ah bang thupi mahmah hiam cih leh, Khazih sungah nuntakna man tawh i nuntak khak ding nakpitakin thupi hi. Inah tu laitak ko ka khuahunte bang uh kum khat a nih vei thum vei tornado ci-in ah zin bang ei a, huihpi nung inah inn le lo tampi tak sian, mi tampi tak inah sihna manna a neih lawh tampi tak om uh hi. Tua kawmkal lak panin ah i kitangsap penpen Jesu sungah nuntak ding, thu-um mite zong si veve ding ahih manin ah nang le kei Jesu sungah nuntakna i neih theih nadingin ah cih i bulphuhna tawh Khazih sungah kiptaka i din nading i cih tawh Revival pawlpi hong dingkhia hi-in Topa kha tha tawh a dingkha hi hang. Tua ahih manin ah thu-um mite kong zot nop mahmah thu khat om a, bang hiam cih leh, khuahunte bang hun ciang ei bangci ding a, bang hunte ei si ding, kum 1 dam lai ding maw, kha 1 kha 2 dam lai ding maw, kum 10 dam lai ding maw, kum 20 dam lai ding maw, kum 30 dam lai ding maw cih pen i masuan ah bangmah gen theih le ngaihsut theih bangmah om nai vet lo hi. Bang cih leh i khuahunte pen khangluite le mankhawng sunga om bang piansa mawk kai ve. Suangpial tawh vasa khawng suangpial khak inah bang hunte tua suangpial kisai ding cih tawh kibangsa ing. Tua ahih man thu-um mite i nuntakna sungah i om omna ciatah Pasian mah bia a, Pasian sung mah kalsuan a, Pasian tawh a nungta ngiat ding cih pen nakpitakin a hong hanthawn nuam ing. Tua ahih manin Revival pawlpi ah hong pawl hong lut un hong ci hi keng. Worship a hih theite, lasa nuamte, worship lam a kai theite, guitar tum nuamte, guitar tum theite ahi zongin ah, na talent ciatciat uh met bawl nadingin ah Jesu min tawh hong sam hi ing. Bang hang hiam cih leh, thu-um mite pen i kikhop hun zong kibang lo lel ahih manin ah, mun khat ah i kip bel thupi sa ing. Ahi zongin ah a si-in i hih takteh, Topa gei i tun takteh nang bang pawlpi om cih dotna om lo a, na dam sungin nang bang hiam na nasep cih Topa gei dotna om hi bek hi. Ka ta aw, na dam sungin, ka tanu aw, ka tapa aw, na dam sungin, nang leitungah na dam sungin kei a dingin bang sem na hiam cih dotna hi bek hi. Khamangthangte a din bang sem na hiam cihna hi a, nang bang pawlpi om na hiam, pawlpi mi a kipa om na hiam, a kei bang pawlpi a tam ziaizuai om na hiam cihte kidotna om lo ding a, ka na dam sungin ah kei a dingin nang bang haksatna tuak khia a, kei a dingin khamangthang bangzah man a, kei a dingin ah bang hiam na sepkhia cih deih loh penin sihna manna khat a tuak hi leng tua thudotna Topa gei pan a om ding thu hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sung bang ci ta, na sepna bangbangin thaman hong kipia ding ci hi. Tua ahih manin i sepna bang ciat a thaman a sang ding hi mawk leng bang i sang nam? Pasian a it le a zahtak taktak na hih leh Pasian a ding na hun piakhia in. Na kizat theihna munah kizangkhia in la, paikhia lel in. Na kizat theihna munah mission kuankhia lel in. Pasian in hong sap takpi mi khat na hih leh Topa dingin kalsuankhia in. Pasian phatnopna lungsim a om leh na kihenhen cipna pan kihongkhia in la, suahtakna munah paikhia lel in. Cih tuni-in ah Pasian sem khat ka hihna tawh hong gen uh. Bang ci leh i khuahunte nai lo ta hi. Leitungah na om sungin nang tua dan hi teh, tua dan hi teh, nang om, nang utna Topa in hong om ding a hong koih hi peuhmah lo hi. I leitung pen maw, thu-um mite pan maw, Topa Pasian in na ut ut, na nuam na sakna na om in hong ci hi peuhmah lo hi ei. Nuam na sak lohna pen ah om ding hi zaw, Topa hong sawlna hi zaw hi. Peter zu pen singlamteh tungah a kikhai, Topa i sui dan a kikhai le kei a bung bia lehlam kikhai ning cih pen A ut pen hi loin a iang aman a teel pen hi zaw hi. Jesu tawh sihkhop teel zaw hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah ei khat peuhpeuh i nuam i sakna na om kha hi hang. Pasian pen ama ut, Jesu pen ama i nopsakna pen hi leh Gethsemane huan panin nang le kei i sih nading hai pen dawn nuam het lo hi aman zong. A iang bang ci ta aman, Topa nangma i deih, Pa aw nangma deihna bang hi ta hen ci na ci hi. I ut pen Topa nong semsak hi loin, na ut loh pen na munah Pasian maitang na etna tawh na kalsuan khiatna pen Topa nasepna hi pan hi ei. Nuam i sakna peuhpeuh i omna pen, tua pen ei thu hi a, ei ang Pasian thu hi lo hi. Kei zong Topa sapna za lo hi leng, business man khat mahmah hing. California khawngah, New York khawm leng ka siang genin million na suak khak khol lo ding hing. Ka siamnate, ka theihnate bei lo hi. Pau khempeuh zong tel a ling, Sen pau zong ka ut banga pau thei pa hing. Mangpau zong pau siam ing, Kawlpau zong pau siam ing. Malay pau nangawn a pau thei hing. Mizo pau zong siampi in siam lel ing. Ahi zongin Topan ka utnate hong koihsak lo zaw in ah, ama teelna sungah nuamsa lo pipi a Pasian sungah ka kalsuan takte Topa lungkim pan hi. Tua mah bangin a nuam na sakna mun a thum mite na om uh thupi mah a, ahi hangin ah na kitangsapna mun hih lai santak a Pasian nasepna kisam ve e. Hih lai ka aw ka zat loh phamawh ve, hih ka music tum siamna kisam ve, hih ka lam a kaih siamna, hih lai-ah zang lopi a ka mawt om sangin hoih zaw ve e ci-a na kitelna mun a pai lecin Topan nang thaman tampi hong pia ding hi cih. Tua ahih manin ah Late 150 tang 6na ah, husang thei khempeuh in Topa phat un hi mawk hi. Biakinn sungah na phat pen a phat, a phat hi teh. Ahi hang nang i na talent met bawl theih nading munah na om khak leh nang pen mi hampha hi teh. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah khuahunte sia lua mai ta. Ahih man nuam na sakna munah Topa a om ding. Kei khanzu ciat le Pasian Lai Siangtho ka muh takteh, Johan Mangmuhna atpa pen Patmos tuikulh gei-ah sathau tawh kikang gawpin a si ding a kikoih. Tua pan hong si loin a Mangmuhna lai hong at, Revelation hong at hi. A ut pen hi leh Pasian nasep hi het lo hi ei. Ahi hang a ut lohna pen munah hong kalsuan takteh Topan amah thupha pia veven. Tu ciang dong Lai Siangtho sung i sim theihna pen tua hi. A nuam khempeuh a kalsuan ding Topan thu-um mite hong deih hi lo hi ei. Daniel pen humpinelkai khua sungah a kikhiat a ut hi zenzen lo hi. Ut keng ci leh kingah hi. Ahi hang aman ama ut pen sangin Pasian kammal sungah dinna hong kalsuan takteh hong kikhia in suahtakna hong ngah mawk hi ei. Thu-um mite nuam i sakna dandan a kalsuan zuahzuahte pawl pen nuam na sak loh un teng taisan lel ding uh hi. Ahi hang Jesu sungah nungta takte te nuam sa maw sa lo hi lo zaw in, nuam a sak lohna pen nangawn ah zong khitui naptui tawh khukdin a thu ngen a, mi a ding a khamangthangte thungetna pen Topa deih hi zaw hi ei. Tua pen thu-um mite i nuntakna taktak hi zaw. Hau in ah nuamsa in na dau a pai zuahzuah, a pai zuahzuah le zong lungdam huai. A pai kei phial a le zong nang Topan tua lam hong thupha hong pia hi lo zaw ahih manin, na kizawh dia Pasian nung na taisan loh ding thupi hi. Mi khatpeuh in a u a nau, mataw Lai Siangtho sungah nusia lopi in ka nungzui thei lo ding hi, Pasian singlamteh nungzui, pua thei lo ding ci hi ei. Tunin sanggam u le naute aw, revival pawlpi ah kong welcome uh hi. Tawmvei sung na nuntak sung, i nuntak sung Pasian phat khawm ding hi hang. Kihenna, kihencipna om peuhmah lo hi. Pasian phat a diang ziahziah in Topa maitang zong khawm ding hi hang. Na music tum siamnate, na lasak siamnate, na lam a kaih siamnate, na zat nading mun a om kei a leh, a khua na zi zong na ngah lohna mun a om leh, a ngahna mun ah hong paikhia un. Kalsuan khia ding Topa min phat ding hi hang. Thu-um mi khat hi in ah, thu nangawn ngen thei lo cih pen a piang thei lo thu hi maw? Tua ahih manin Pasian a dingin a tawmvei sung i nuntak sungin ah Topa dia kizat sawm ding hi hang. Si lecin nang bang pawlpi om na hia lawm, hong kici peuhmah lo ding a, na dam sungin kei a dingin na sepna thaman he o, he o nau, he o u, ai ke he o ka tanu, he o ka tapa cin Pasian tua thaman pen na dam sunga na thamante tuate Topa nang pia ding hi pan hi. Pasian a dingin a kipiakkhiatna, khitui naptui tawh na kalsuankhiatna, mi nong simmawhna, Pasian a dinga mi nong simmawhna na kalsuankhiatnate Topa in hun khat takte nang a dingin thaman lukhu hong pia pan ding hi ei. Tuate pawl mun a na om nai kei leh bel thaman ngah na, na si zong thaman hong kipia lo ding hi. A nuam bek a Topan na sem lo in ah, haksatna pen munah i om khakte Topan minthanna kilang pan hi. Lai Siangtho pen ahi bangin na sim le mi lusu la la ding a, a iang nang tungtawn panin Pasian nasepna na muhna le khitui luang keuhkeuh a haksatna tawpkhak phukha a Topa nasepna na muhkhakna mi tungah gen lecin tua pan khanlawhna, tua pen teci kici hi. Lai Siangtho in maw? Tua ahih manin ah thu-um mite, Revival AG pawlpi panin ah, hih lai-ah i Saibawt AG, Saibawt panin ah kong welcome uh hi. Lasa nuam teng pai un, Pasian phat nuam teng pai un, music tum siam teng pai un. Worship sung nasia takin in pawlpi hong lut un hong ci lo hing. I nading pen biakinn khat pen in a dei a nei bek hi a, hih la Topa pin phat dia, na dam sungin tawmvei sung, zing a thai a te bang piang ding cih thei lo na hih manin, na dam sungin Topa mai-ah kalsuan khawm, kalsuan la Pasian na deih zan phat lecin, na sih takte tua pen na kham lukhu ding hi. Lukhu ding na thalawh nop le tuni-in pawlpi ah hih lai santakah na suahtak na zahzan kihong hi, cih tuni nang pulak nuam hing ei. Topa in ah mimal kim khat ciat thupha hong pia hen aw le.